ini disebut darah kotor nih itu. Dia Darahnya pada ngangkat bang. Dia pegel dari sini nih, iya pak. Iya. Pegel sini nih. Ah. Kenapa dia pegel? Karena ada penumpukan. Nih ada penumpukan. Dia lagi tegang kurung loh. Makanya dia pegel sini. Dia pegel dari sini nih. Dia pegel sampai ke sini. Itu darah tuh bang angkat bang. Karena jadi penyebab pegel itu kayak kolesterol, asam urat, itu istilahnya pegel ya. Nah itu darah-darah sumbatan nih itu. Ya boleh nggak tuh? Maju di sini tuh. Langsung keluar tuh bang. Tuh. Dia punya pegel sini. Dia sini pegel. Ini dia sini pegel. Tuh. Ini dia pegel sono. Dia pegel sono, dia pegel sono. Nah ini pernapasan dia tadi ke sini nih. Aktif makanya dia kadang-kadang pegel. Nggak beres. Hah? Gua keluar. Iya. Oh, ini kekurangan ginjal. Ini ginjal. Kalau dia ambil banyak berarti ginjalnya agak lumayan kotor. Kalau dia nggak ambil gigi dia agak lumayan kotor ginjalnya. Alhamdulillah ke angkat. Gitu. Nah kalau ente mau diangkat begitu ntar tuh modelnya. Dia nggak ngerokok darahnya segitu, lagi gitu yang ngerokok ya. Tuh cepat lagi kan? Iya, benar. Darah ginjalnya, ini ginjalnya. Banyak kan darahnya? Oh, Untuk gitu deh. Karena dia sakit, jadi dia darahnya lumayan banyak. Tapi kalau dia sehat nggak gitu. kalau kita seringan ini liburan sih. Hah? Liburan. Di gurah juga kan? Kalau gurah itu buat inian, buat pernapasan. Liburan tuh bang. Hmm? Liburan pernah doang. Pernapasan kalau gurah.